Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Jadi di video kali ini beta akan bikin video prank di MCM Ambon. Tapi sebelum itu jangan lupa like, comment, share, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Langsung saja masuk ke videonya. Kaka dong jual mangga sini sebelah mana? Ya? Mangga, mangga. Kenapa, kan? Oh, iya, dapat apa nih? Oh. Kaka, sabun-sabun mandi sebelah mana? Ini kaka ada baca ini, kaka. Ada baca ini. Kaka dong jual sepatu-sepatu sebelah mana? Kanapa? Di sini apa? Di sini cuma sandal sa, seng ada sepatu. Yo, halo. Kaka, celana jogger di mana? Seng ada batelepon deng kaka lai ka? Oh. Di depan seng ada. Oke guys, jadi beta pung video sampe sini. Bagi teman-teman yang su nonton, jang lupa like, comment, share, dan subscribe. Iyo.